kapag-ginawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga by the following sponsors. Vice Mayor Marisa Vilitario Howe and family, Nabuaca Camarines Sur. Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabuaca Camarines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabuaca Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabuaca Camarines Sur. From the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabuaca Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabuaca Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabuaca Camarines Sur. For the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabuaca Camarines Sur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampilo. Prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabuaca Camarines Sur. Retired Fire Senior Inspector, Raul Duran Angeles and family, Nabuaca Camarines Sur. For the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bowing Sagada and family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makapun sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makapun sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa laon. Makapun sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good palumit masyad. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue.
Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Pride Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Muring aldaw kita kan bulan na Hulyo. Aldaw kita ni na Miyerkules. Aga pizza uno na. Bulan danin mga tios. Pag Agosto. Ay so mga hugakon man lang ang nagtitios. Sabi ni Jamis, kaugakan. Itiis kaya nga ta, mga ugakan. Naibahan niya to sa lado technical si Chavo na obra. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Engineer Abelindon Torallo. Asin man si Tony Matic Saison. Kunya na
na, nagkapirang aldaw na baga, nagiinit-init na. Marhayan kamugtakan na po kan sa tuyang panahon. Sabi, La Niña mapun pa sa nangon niya na September. Pero kadakol na po kan tinamaan kan baha. Darakan bagyong si Karina. Pagbakal ko pati duman sa sarong grocery store digdi po syudad kan Iriga. Sabi ka itong Mrs. na kasabay kong nagbabakal man. Ako nagbakal ninduang pulbo. Ako ngaya dahil nagagamit nin pulbo. Sabi gagaratulan nga akong marhay. Sabi man kantindera, ako nga niya dahil naman nagpupulbo. Ako puro nalugod iniharabong magpurulbo. Hindi kanya ako, pinapabakal sa naman sa kuya. Ni ma'am sa kanisan, kaya napod ka to, ma'am-san. Ay kana... kana panahon kulang ang gamit kan mga tao mas kan shampoo yan para shampoo kunyan kaya maski lalaki sige nan pamulbo lalo itong linalaki lalaki sana ito lalaki ba ay abang ibog bakaw sa nanganing pulbo pati make up lipstick yan po ang panahon ngunyan pero tama man na day magpara pulbo kung talagang day man kinakaipuhan kundi makanos man baga lalo na po kung ang babae abang panos. Kaya ginagamit mo gan pulbo, tanganing humamot-hamot man daw entirong ginagaranot. Sabi ka niba, pati kaning igot-igot ko, binabagot na. Anak buhay, kaya nga magtaga, puro pulbo naman basang, tanganing umamot-amot. Hindi nga pagdulagan sa tao. Ay nagpapakonsuelo sa napugitangon niya na pagkaagat hindi pong mga pahamot, pagayon. Yan panahon kaya dahil gayo nagpapara konsumo so mga kababayan niya to. Maski ang sabon, tipid pa ka ito. At ang shampoo ini, bihira man magkaramit ka ito. So mga gurang din shampoo. Pero ngunyan ay ang mga hobin dahil na makaparigos kung mayong shampoo. Dirong nagkukuniot. Nauntulan sa mga magurang alangan man ibakal ko man raw nga ding igin ko nag-i-eskwela pati laman niyang igot maray kung arog kayan pero kung sige sa naman ang paharamot tapos huga kon mag-adal huga kon pang magtrabaho yan ang triste. Papahinanyog po niya to itong naging pakikipag-ulay niya to sa bagong LTO chief kan siyudad nin Iriga sa paagi ni Chief Administrative Officer Noel Barbacena. Oya po parte ka na sa iyang mga naging kasimbagan duman sa tuyang mga kahaputan. Kana LTO dito po sa siyudad kan Iriga. Good morning po. Good morning sa tuyang mga paradangog and sa RPN DCKI. Good morning.
So far po, pang 2 bulan ko na sa LTO Iriga. Okay naman po ang transaction may and naugma po nga niya ako may mga feedbacks, mga nag-transaction sa Muya na makaskas daw ang transaction. Actually po, yan man talaga ang gusto ko para sisato yung mga nagtatransaction day na haloy. Opo. Pero kung emission testing digdi sa indong nasasakupan na lugar. Actually po, igwadig total na 4 na emission testing centers. Pero sa ngunyan po, saro na lang ang existing. Kaya saro pa po ini sa priority ko. Kan ako po nagtuko digdi, nakahurong ko po kung anong problema, nagsara, and nag-letter na po ako sa management, sa Muyang Regional Director, and also sa Muyang Assistant Regional Director. And nag-endorse na po sindakang letter sa DOTR. So hopefully po by next month, madagdagan na sir. Kang nag-check po ako sa luwas, medyo sakripisyo man pala sa yung mga matransaksyon. Ang iba daw, mga alas 3, alas 2, nga una, mga kualang kiislat. So sa satuya pong mga paradangog, rest assured po na inaayos niyo po yung problema mo sa solusyonan ta po yun. Ikaw po baga digding bagong bubukasan na RPNBIC? Ay, opo. Oo. Ano na po? Ang saro yan po sa na-discuss mi man, actually kahurong ko po, so may-ari. Naghahalat naman lang po sinda kang order hali sa DOTR. Ready na po kang primerong semana ko din po pinasyaran ko ito eh. Magayon, dakula si place, convenience sa mga tao. Kumusta po ang collection ka na LTO Iriga? Medyo bumaba po kay diit as compared kan nagkapira rin ang emission testing centers. Nangyayari po, maduman sa Pili, sa Masarani na may emission testing. So usually po nadumasin din sa Pili, sa Naga, and Partido, and duman na rin po sila nagpaparehistro. Dapat po digdi sa mga apprehension. Sa apprehensions naman po, ano kami ngunyan sa order kang sa tuyong presidente, tinututukan mi po si colorum violations. Tapos hindi po ba manunod sa di nagsusunod din helmet saka ining itong mga pigmo-modified na tambutso? Opo. Opo. Pag-apprehend. Well, actually sir, kadako lang po sa Muyang na apprehend and siguro po may baka September na mag-schedule po kami kay education itong iaano mi si mga estudyante, mga magurang sa mga nagda-drive na kumbaga po magsunod. Kumusta po itong sa inyong mobile licensing registration sa Manlaylay na Banwa? Well, ito pong mobile licensing, okay naman po, di ba pong problema. Kaya lang, ngunyan po, ang mobile licensing ni, kaipuhan na po ang approval kang DOTR. So, iaagi po sa DOTR kung approve nila o ba po. Actually, ang LTO Iriga po, may 2 kaming pending outreach program sa Buhi and 2 po, basta 2 munisipyo. Hinahalat mi lang po sa approval kang DOTR. Ako po, sa experience ko as EPIC kang LTO, magayon po ini ang mga tao din na maligdi sa Muya, kami na ang marami sa inyo. Papunan mo na lang po sa mga kliyente na LTO. Opo. Then, okay, primero po ang sa kuyang pasasalamat sa emo sir
Sir Philip Baracena kang RPN DCKI sa pagtao man kay oportunidad na kumbaga makapagpahayag kami kasama yung mga programa. Salamat po. And sa tuyo man po ng mga paradangog, ang ano lang po, ang reminder sa Lambang Saro is magsunod po kita kang batas trapiko. Pero po sa magsunod kita kang batas trapiko, maging maingat po kita. Dito po, sir. Yan po parte sa naka na mga naging pakikipag-ulay niya to kay Sir Noel Barbacena an bagong Chief Administrative Officer kan LTO digdi po sa siyudad kan Iriga. Taga probinsya nin Albay pala ini si Sir. Kundi pag-abot palan sa mga outreach program kan Lambang branch kan LTO kaipuhan mo ng ipaaram duman sa Department of Transportation and Communication si Secretary Jaime Bautista. Para man sa kuya, magayon po ining mga outreach program na ini na pinagasasagibo ka na Land Transportation Office sa manlain-lain na banwaan. Dakulang tabang sa mga marinyo kan lisensya sa pagmamaneho, tapos itong marinyo ka na sa indang mga rehistro sa bihikulo. Kumbaga pinag-araraninda sa tawuan sa indang serbisyo para mas marikas ang proseso kulang tabang pa duman sa mga may bihikulo saka nagmamaneho. Field Report! Ano, nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Okay, salamat tabi Karondang Philip Marinaga sa imo sing sa Kabusagan Tabay. Sa tuyang heras na informasyon sa lado lokal, sa tahaw baga kang pinag-uulayan na expenditure program kang administrasyon ni President Marcos Jr. sa pinaglaanan ni dakulang pondong niyan ang lado kang edukasyon sa irarami kang 2025 National Expenditure Program na daipa mananggad na naugma ang pirang mga maestra urog na ang nagkapirang maestra igdi sa interong Kabikulan. Kung magigirom duman kaya tabi Karondang Philip sa pinagtukar kang Alliance of Concerned Teacher sa paaging kasi ng chairperson na si Vladimir Kitika, halos daa pumatak sa 4% ang gross domestic product pangaabuton sa 977 billion na pondo para sa nasabi ng sektor na kang taon daang 2023-2024 nagbaba ang pondo kang edukasyon sa education sector para sapat sa 977 billion na nailaan para sa naunang bita ng taon. And katakot kayan tabi Karondang Philip sa usap pinagkukunyanan niya ka mga maestra bako lang igisenterong Kabikulan na sana itong haloy na nindang hinuhurot sa Kamara, sa Senado, kay President Marcos na sana madugangan man ang sa indang sahod, lalo na itong mga overtime. Sabi nga ni Kayan, karapatan maninda na sa tahaw daakan sa indang sakripisyo sa loob ng classroom, minsan mas inuuna paninda kesa ang sabi nga ni Kayan, obligasyon sa loob sa indang pamilya na sana sa ngunyan, pagtukaw kang bagong sekretary kang edukasyon, mariparo man ang sa indang hinaing na kumauduran tabi Karondang Philip, haloy na daanin da ining inuhurot kaya lang perming na didislect, sabi nga ni Kian, perming nalilipasan kang gobyerno. And saro pa kaya sa pinagkukunyanin da, kadakol da kaya sa lado kang edukasyon, igdi sa Bicol Region, kadakol kang bakante, kaya lang ang iba nasasakitan na mag-apply ng pagkamaestra ta kadakol da inahagad niyan kang DepEd na mga requirements. Ang sabi may nakauli kita kasud na tabi Karondang Philip, kaya nga niya naghahanap ng trabaho, pangali niya makapag-income. Kaso nga niya, bago ka niya makalaog ng trabaho sa DepEd, kadakol-dakol niya
ni mga requisitos na dapat kunya. Grabe na inaagihan na proseso tabi karon dang Raquel. Iyo, kadakol tabi karon dang Philip, and aside from that, the PCL mag-apply sa DepEd niyan. Yan ang nakuha niya itong informasyon sa nagkapera mga aplikante sa DepEd. Ako sana yan pinapaagi pa baga sa ranking. Iyo nga ni, tabi karon dang Philip kaya nga ni dyan. Tapos dapat iga ka ang masteral, tapos may experience ka, nasasakitan ang nagkaperang mga mga newly fresh graduate sa education na mag-apply sa lado kang DepEd. And sa patabi dyan, karon dang Philip, sa pinagkukunya na ninda, ngunyan, iba na kaya ang proseso. Maski may, sabi nga ni Ken, may white horse ka, talagang masara ka. And ang pinagkukunya ninda, ang hinutok sa mga iba niya itong mga, lalo na itong mga preskong graduado, itong mga fresh graduate, kadakol na bakanteng posisyon sa DepEd, dadai na pupunuan. Maski ka nakaaging taon, yan ang nariparo kang Kongreso, kang Senado na pinaglatagan ng dakulang pondo na sabi dagdagan sa kadakol kang dapat istisaron sa lado kang edukasyon igdi sa Pilipinas. Pero sabi nila may mga bakante na dapat mapunuan. Pero ang hapot, sa tuyang mga kababayan, pati na sa tuyang mga kongresista sa kasenador, ano ta di mapuno-punuan ang bakante na yan. Eh, sa nahiling na rason ka dito ron ng Philip sa mga aplikante, masakit mag-apply sa kadakol kang requirement na hinahagad. So, yan ang kinukunyanan. Pero ang pangako baga ni Regional Director Gilbert Sabsad, niya na taon, mapupunuan ang mga sabi nga ni Kian, bakanteng posisyon sa lado kang edukasyon, igdi sa interong kabikulan, and hoping nga ni Kayan ang mga iba niya itong mga aplikante, maako sila takasod na pagpasiring niya ito dyan sa SDO Iriga, sa dako kita nahiling, may mga berbit-bit na portfolio nagsumite sa SDO Iriga. Sana maako, yan ang kunyanida kahagadam, na sana ang pinangako kang lado kang edukasyon, lalong-lalo na kang ni Yusek Puwa, sabi niya, dapat mapunuan niyan ang mga bakanting posisyon sa lado kang DepEd. Di nagray nangod kin mangyari ang mga promesa. Yung tabi karon ng Philip. Sa lado man kang edukasyon, siguro worth maninda na increasean man ang sweldo. Kung kukunya nun, ikatabi karon ng Philip, ang agumo sa rong edukador. Minsan, sa diring bulsa, minda ang nagagasto para matawan ni maray na pundasyon sa edukasyon ang mga estudyante sa loob kang klaseng kung dai na kaya, dai bastante itong tinaong budget sa inda na pambakal ni Chok sa loob kang classroom. Siyempre, ikabilang sarong maestra, dai mo man matios. Bako sa nga Chok, ang problema kan mga eskwelahan, kadakol mga dilapidated na, lampas ng 50 taon, for replacement, dahil man nariribayan kan departamento. Iyo nga ni tabi yan, karon sa Philip. Kami napot ko nga ni iyan si RD Bagaca, nag-atubang ini sa media. Saro iyan sa pakang nakaulay niya to, ang tagapagtaram sa DPWH sa paaging kang opisina ni Ma'am Lucy Castañeda. Sabi niya mismo, ang pag-repair kang edipisyo kang sarong eskwelahan sa pampubliko, sabi niya, itinurn over na daa sa Department of Education. Pero kung hinapot niya to si Regional Director Gilbert Sabsad, yaon pa ng ini sa mandato ng DPWH. Ginokontak ko pa niya to si Ma'am Lucy, kaya lang may official conference pa lang ini sa semana, kaya baka sa mga masunod na daw, makaulay niya to, tangan iklarar niya to ini na ang pagpapakaray sang mga classrooms, mga school building, sa mga pampublikong eskwelahan, nasa lingdon pa ini kang DPWH o pinag-turn over na mismo sa Department of Education. Pundo kaya, pag abot sa repair, kinuha ko sa MOOA. Yung nga ni sabi, ikaroon ng Philip, pero kung iisipin niya to, ang DepEd, saro iyan sa may pinakadakulang budget taon-taon, sabi ikaroon ng Philip. Ang hapot ng mga stakeholders, lalo na sa lado kang mga magurang, ano ta may mga eskwelahan pananggad. Ang sabi nga ni Kayan, bakong presentable, bakong sabi nga ni Kayan, dahil ka mayong assurance na magiging komportable at sa yung mga kaasiyan kung maeskwela. So yan ang nahapot niya to, every time nahapot niya to ang DepEd, kulang ang pundo na ipinaglatag sa indakang gobyerno. Arinda ang makatotohanan, ang tinataram kang gobyerno o ang tinataram sa lado kang DepEd. Pero may manakulang ang pundo?
Maayo man ba nagsusobrang pundo? Iyo. So, pero kung kukunyanan mo tabi, almost billion man ang nilalaan kang gobyerno sa sektor kang edukasyon tanganing masiguro na marhay ang sa tuyang edukasyon. Nasaro iyan tabi Karondang Philip sa pinagtukalbaga ni President Marcos Jr. kan sa iyang SONA natatawan ririparuhon ang sabi nga ni Ken, ang kalidad ng edukasyon igdi sa Pilipinas. And sana ang pangapudan sa mga teachers and parents sa bagong tukaw na Sekretary pang Edukasyon sa paagyan ni Secretary Sani Angara, karuman edukador, na sana maribisar, ma-finalize, mapag-adalan kung ano ang marhay na dapat sa tuyang edukasyon. Sa igdi sa Southeast Asia tabi, Karandang Philip, mamundo man isipon, pero kay puwan niya itong tanggapon, kulelat when it comes to science, math, and reading English, ang nasyon kang Pilipinas pag-aabot sa mga araw kaya na subject na saro bagayan sa major subject sa sarong eskwelahan. Pero pag-abot sa ML, di kulilat. Kulilat gani kita. Reading comprehension sa math sa Southeast Asia, asin sa Asia, kulilat ang Pilipinas. Do sabi nga ni Ken Baga, kung magigirim doon siya nga ni pinag-upgrade at sa tuyang edukasyon, nagkaigwa kita ni junior high school and senior high school, sana makipagsabayan kita sa ibang nasyon. Pero ano ta sa survey, kulilat pananggad ang Pilipinas. Hainda ang diferensya. Sa lado kang pagtutukdo, sa lado kang gobyerno, sa lado kang magurang, o sa lado na mismo kang sarong estudyante. Sa lado kan gadget. Ay, kanagsabi ko yan. Lugar naman na ito, sa lado lokal, gikan sa location, Rafa Cáceres, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Tapit sa kamugtakan kan Departamento kan Edukasyon na saro po ini sa Departamentong Mapagal dakol problema pag-abot sa pag-edukar sa mga kaakian sa bako sa nang kaakianan i-edukaron pati mga magurang kung minsan na may kasabihan mambaga kaya little learner is dangerous. Kung minsan na iba pong mga magurang puro na sa nareklamo na ngayon maayong nanonodan sa muyang mga kaakian papa-eskwela mi man ngaya pakuman po ang problema sa paratukdo kung minsan ang problema yaon man sa mga magurang na dapat iyon enot na mag-edukar kan sa indang mga aki kumbaga panduwa na sanaan mga paratukdo sa dapat tutukan ang disiplina. Yan po ang nagkukulang ngunya ng mga panahon sa mga kaakian. Kahit good manners and right conduct, pero ngunyan, values education. Nagribayi kan values education, pero nagluya. So, GMRC. Puan na dapat matawanin na atensyon pag-abot sa edukasyon. Number 1, disiplina sa diri. Kana mga kaakian day palabi-labi. Sa pagparagamit kan mga gadgets, dapat tutukan ang pag-aadal. Siyempre nasa likod kan magurang na iyon madisiplina enot sarong. Panduwa na sana sa eskwelahan. Minsan may mga nakaulay po akong magurang na an binabasol nasa magurang man ngayon pag-abot sa disiplina kan mga kaakian sa bagay tama man man pwedeng iasa sa mga paratukdoan na pag-abot sa pagdisiplina kan mga kaakian lalong lalo na po ngunya na bawal na corporal punishment.
Diyan po nagluya kabali naan kalidad kan edukasyon sa kawaranin disiplina kan mga hoben ngunya ng mga panahon. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Depende man giraray sa magurang kung an magurang tama man an paarog sa aki. Minsan may mga magurang man kaya talaga na pasaway. Masahon ko daw ining manunungod sa Katolikong Noipi. Kadakol po kan naghahapot, may bayad an bunyag, kasal, kumpil, misa sa gadan, asin iba pa sa simbahan Katolika. Inian pirming saro sa mga binabatikos kan ibang sektas simbahan Katoliko, kung kaya may mga hapotman ang mga Katoliko. Sa paminsan na anggot sa simbahan kesyo mukhang kwarta na simbahan kaya day ninda o day na sinda nagsisimba o day na masimba. Ini subutan pinapaluwas ninda ang simbahan Katoliko iyon tataghan kan mga pading mukhang kwarta. Diyan ta ipagpapadagos niya to yan. Field Report! Nasa linyaman si Karondang Kim. Karondang Kim, pasok. Maraya pagkaga Karondang Philip. Ayaw nakita ng sa may munisipyo at sa may covered court ka na Banwaning Balatan kung sa'yo na pinagsasagipong niyan na float parade competition and programa ka na RHU asin kan lokal na gobyerno kung sa'yo masilibrar po ng Nutrition Month Celebration. Mahiling niya to sa digisa ko yung lokasyon ang mga float parade na hiling ko ang mga float na pikiribo kan na shooting barangay kan Banwaning Balatan. Ini baga Karondang Philip to pinaga kan nakaging interview niya to kay Sir Mark Abrera na taga ang head kan Municipal Agriculture Office. Ngunyan to gigibo na pag awarding ka na contest nila sa Cleanest and Greenest Barangay sa Banwaning Balatan. Ngunyan nahiling niya to sa tuyang lokasyon gabos na mga barangay and mga barangay officials, mga kabataan officials, BHW, BNS, at gabos na related sa nutrition ka na mga namamanuan. At yan, magkakaigwa pa ng awarding para duman sa mga most cleanest and greenest barangay sa fish float na pigiribo ka na lampang barangay. At yan, nilalaman na maabot man na congressman ka na district kan Camarinesur, si Governor Congressman Mix Villafuerte, digdi sa tuyang Banwaan. Magkakaigwa ng cooking show ang gabot na by cluster ng mga barangay na ang pigdibo nindang float, duman man mahali ang mga pagkakan na gagamiton para sa para sa cooking show. Yun yan, nagsasagib na ng programa digdi sa municipal covered court at karat yan ma-awarding na kan mga barangay na nanggarana sa ano naman mga nagkaruluto dyan tabi Karondang Kim? Asa ko niya nakaroon ng Philip, mayo pa man na bigluluto sa kakatapos pa lang ka na float parade ngunyan kakabot pa lang kan gabos ng mga participantes na alis sa manlaylay na barangay kan Banwaning Balatan. Sa hiling mo, isay magana na barangay? Ang nahiling niya to digdi halos parehas sa Karondang Philip, magagayon ang mga produkto. Aratyan i-send ko ang mga picture dyan sa group chat niya to sa RPN Iriga para mahiling nindo. As in, baka pwedeng may post dyan sa Facebook page kan RPN Iriga. Gwapo man mga sira dyan sa Nutrition Month.
kan lokal na gobyerno kan Banwaning Balatan Digdi na nagpartisipar sa satuya pong ginigibong float parade in competition digdi po sa Banwaning Balatan. And arat yan baka magpatanuran nahiling niya ito digdi sa satuyang lokasyon. Medyo madiklo mo ng panahon digdi baka mauran arat yan. Pero yan muna Karandang Philip ang satuya pong mga eras na informasyon nyo yan. Ako po si Karandang Timo New York para sa RPN Radyo Ronda Iriga reporting. Field Report! Salamat Karondang Kim sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa Banwaan ka na Balatan. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakaperaliwat na mga pagirumdom. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan nyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Huwag hayaang maging hadlang ang malabong mata sa inyong araw-araw na gawain. Gawing bahagi ng inyong daily routine ang iBerry at maranasan ang pagbabago sa inyong paningin. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM
regional stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rigdi sa tuyang programa. Mana sana kita nga 10 minutos antes po kita magpaaram. Hoy, kumusta man ki Silene Ligasyon, asin man ki Ma'am Norina Zuri Casabal, dyan po sa Santa Clara, Buhi, Camarines Sur. Magnaromdoman ko si Conchal Marlon Tabaldi. Konsuelo man magtaonin mabibit-bit na puro sabaw. Kain daw kay to so luminangoy. Field Report! Nasa linyaman giraray si Karondang Raquel. Pasok. Salamat tabi Karandang Philip sa satuya pang heras na impormasyon sa lado lokal. Magkakaigwa ng bomb simulation exercises ang Banwan Candarga sa probinsya ng Albay at Tiyan na alas 9 ni pagkaaga. Katakot kay ni magkakaigwa ng road closure sa T. Ferris Street na posibleng makapektar sa bulos kan trapiko. Ibig sabi ni Daraga Public Safety Office spokesperson Lorenza Banyas na magkakaiba muna mining lecture antes ang mismong simulation nga ni maipaliwanag mga kaipuhan na gibuhon inka sa magkaigwa ning dai pinaglalauman ning bomb incident, particularmente na natututukan kung paano makokontrol ang crowd durante kang insidente nga ning dai na makadugang sa pinagkakaaditan na casualty sa panahon ng emergency. Katabang kang lokal na gobyerno ang pwersa kang Philippine National Police as an exclusive ordinance disposal. Ibig sabi kang opisyal na magiging minimal man sa ang road closure kaya daiman ini mapaparelisa ang mga bihikulo. So yan tabi ka na Philip in connection naman yan kang nakatalaan nagigibuhon na simulation exercises sa lado kang bomb. Ini ang pinaka-importante ta kung mainturanan baga tabi Karandang Philip. May mga aligasyon na nagkaigwa ng pagsabog ng tangke dyan sa probinsya ni Albay, particularmente na sa siyudad ni Legazpi. Idinudugot ini ang itinatakot sa isyu kang terorista na pagpasabog ng bomba alagad. Pinaklarar kang PNP Legazpi na ito ang kausa kang pagsabog bakong bomba kundi tangke ng gason. Dugo na Barata sa lado lokal para sa RPN, DCKI Radyo Ronda, Laco Cáceres reporting. Field Report!
tadig di sa tuyang programa. Kaya makonsuelo man ini si Konsyal Marlon Tabaldi kana banwan po nin buhi. Kana piyesta duman sa inda tinipon sa mga vlogger. Pati si Kaedong garo leader naman in vlogger. Kaya duman so mga vlogger dyan sa Banawan kan buhi. Sabi ni Konsyal Marlon Tabaldi kung ano ngayon kaipuhan nindo dyan sa indong barangay. Sasabihan po sa mga vlogger, isabi sa na ngayon nindo sa kuya. Kung kaya ko ngaya, gigibuhan tanin medyos. Ang problema, itong pasiring dyan sa iyang lugar na tinampo, sagkod ngunyan, karulabuganin karabaw. Itong pigpaparasabi kan panahon na Bongkoden Highway, naging Felix O. Alpilor Senior Highway. Sagkod po ngunyan, ining paghali dyan sa Monte Calvario. O ining San Jose Baybayon, dyan sa Banawan Kanabuhi, pasiring po duman sa Barangay Dilape. Grabe ka, lubak ka na tinampo dyan. Karalot-kalot na baga, dahil man lamang pinapadampingan. Ano kaya napundo so kwarya ni Konsyal? Kung dahil napundo, baka nadampingan na yan. Itong mga grabe ng rarumpo ka na kalot. Pag nag-uuran, dahil mo na marisa kung antinampo, pantay o lubog. An maririsa mo na sana, so tubig. Ito palan, hararom, agihan mo. Napot kan mga taga dyan, no arin daw ngayon, masisemento. Maraming beses na po nagtaram si Konsyal Marlon Tabaldi, alat-alaton sila nga, madali na. Malat, ma-eleksyon na naman na geraray. Hindi ako napapasala, panduang termino na niya yan, bilang konsyal kan Banawanin Buhi. Pero dahil man geraray nare-realisar na makongkreto po ang naon ng bita ng tinampo. Maray palugod itong pasiring dyan sa Barangay Igbak. Na konkreto na, so tinampo dyan. Ano tagaro pinapabayaan po ang tinampo paghaling San Jose Baybayon, pasiring dyan sa Barangay Dilape. Samantalang yaon po dyan ang mga harong na hali sa National Housing Authority na pundo kana mga parong diyan sa naon ng bita ng barangay. Tapos ini kaya kung iisipon mangga talaga ma-income ining pasiring diyan sa Barangay Igbak ta may mga resort. Ining pasiring diyan sa Barangay Dilape ma-income lang so quarry. May pakwari pa. Napundo so pakwari kaya dahil na nag-i-income hasta sa dahil na kinukongkreto ang tinampo. Yan po ang dakulang kahaputan sa mga nanunungdan digdi po sa Rinconada area. Congressman niya to, si Congressman Migs Villafuerte, dakula bagaan butong nakwa, hali dyan sa Banawan kan Buhi. Ano po yan, taday man lamang pinaglalakaw duman sa Kongreso na mabadgetan man lamang sinambit ng tinampo. Tapos si Mayor Lacoste, nakakahagad nga ninin pundo sa iba pong mga para sa ibang barangay sa Banawan kan Buhi. Yan lugod dai natatawanin atensyon
na mapakarhay, masemento, samantalang pwede nga ning mag-agi ang mga haling Santiago, digdi po sa syudad kan Iriga, dyan sa naon ang bita ng tinampo. Ano ang problema? Day po yan na tatawanin atensyon kan mga nanunungdan, digdi po sa Rinconada area. Maray nga nit, pinagpuuna na yan kana panahon kana dipuntong an congressman si dating congressman Nansing Alpilor. O baka habusan na yan simentohon an nagparod opening. Bako sinda, pero sala baga. Dapat asikasuhon man yan para man yan sa kapakanan kan mga taga-Banwaan po ka na buhi na mapakarhay, makongkreto an tinampo dyan sa naon ang bita ng lugar. Bueno, inabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres, si Kim Llorca, dyan po sa Banwaan kan Balatan. Sa lado technical, si Cha Benaobra. Sa information, si Ricky Sagayap. Sa transmitter, si Chief PSG Jimmy Guanzon, ang duwang chief. Si Engineer Abelindon Turalio. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica.